Tin 32 bodycam kumpra. Esei mi mes a schaf aan i akordá tempu mi tabata minister. Anto kiko a perkurá ku esaki a tuma mas tempu pa kuminsá ku e proyekto piloto ta debí ku dos aspekto pa loke ta trata e parti di legislashon. Pasobra e ta importante pa splika ku e no ta simplemente ku e polis ta bisti e bodycam anto e ta kuminsá ku kana kuné. E ta importante pa splika tambe ku tin diferente rekesitonan ku kuerpo polisial den e kaso aki lo mester kumpli kuné pa loke ta trata e imágennan, ki ora por usa nan, ki ora no, kon ta warda e imágennan aki i hopi importante tambe kon ta distribuí e imágennan aki i kon ta deshasí di e imágennan aki, pasobra bo no por keda ku e imágennan aki pa forever, manera nan ta bisa. Dus esaki ta aspektonan ku ainda tabata den preparashon. Toevallig mi a skucha Minister di Hustisia, señor Dowers, duna un deklarashon riba esaki ku den su konsepto e lei ta akapará esaki, den mi konsepto tambe. Pues den mi konsepto si por kuminsá hasi uso di e bodycamsnan aki, ma komprendé ku tòg tot tin un diskushon ainda riba e parti di legislashon. Si resultá mañan ku mester adaptá legislashon pa e parti aki ku den mi konsepto no ta nesesario, mi ta kere ku esei ta e kaso tambe skuchando señor Dowers, pero tambe skuchando ku otro lunanan ta inisiá ku e proyekto aki.